SVC-meeskond on teiega ja te vaatate videokokkuvõtet, milles räägime olulistest sündmustest Rostransporti ja SVC arenguajaloos viimastel nädalatel. Tänases saates, kuidas uue tehnoloogilise ala ja maandumisplatvormi ehitus edeneb. UST Incorporated ettevõtte sõlmis koostöölepingu Valgevene ühe juhtiva ülikooliga. UST Incorporated pikendas rahvusvahelise kvaliteedijuhtimissüsteemi sertikaadi kehtivusaega. Ärgem raisakem aega ja läheme kohe esimese sündmuse juurde. Biuskai keskuses unimobiilide plaanilise hoolduse ja remondiplatsi ehitamine on jõudnud lõppaasi. Just selles kohas toimub UST Veeremi katsetamine, arendus ja kasutuselevõtt. Samuti on lõpetamisel RIP-platvormi ehitus unimobiilide reisijate peale ja mahavõtmiseks. Rajatise töötamise ajal on läbilaskevõime 2500-3000 reisijat tunnis. UST Incorporated kontorit külastas Valgevene riikliku tehnikaülikooli turunduse, juhtimise ja ettevõtluse teaduskonna delegatsioon. UST Incorporated peadirektor koosolekul Nadežda Kosareva ja teaduskonna dekaan Aleksei Danilchenko allkirjastasid koostöölepingu teadus- ja haridusvaldkonnas. UST Incorporated ettevõtte edukalt läbinud kvaliteedijuhtimissüsteemi taassertitseerimise, et see vastaks rahvusvahelise standardi ISO 9001-5001-5 nõuetele. Auditi viisid läbi sõltumatu sertitseerimisasutuse normservike ekspertid. Organisatsioon tegutseb Saksamaa sertitseerimisasutuse TÜV Thüringen ametliku esindajana Valgevenes. Need olid tänased peamised uudised. Klõpsake tänasele saatele kindlasti meeldib ja jätke kommentaar. Nägemiseni!